أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Taulang sedikit ke atas, tiga baris mulai atas. Dan niatkan olehmu ketika itu mengerjakan sesuatu yang mengharuskan sembahyang. Seperti engkau kata, "Nawaitut tayammuma listibahati sholatil fardi." Artinya, di dalam hati saat imbah manapak dabu, manaikakan tangan ka muha, baniat di dalam hati hatan manaikakan tangan imbah manapak dabu, naikakan ka atas sampai ka muha. Apa niatnya di dalam hati? Sahajaku tayammum karena mengharuskan sembahyang fardu. Nah, itu niat nang di dalam hati. Karena urang yang batayammum itu cukup untuk sabuting fardu haja. Misalnya juhur, juhur haja, kada kawa tayammum itu dipakai gasan asar. Adapun sunnatnya itu tasarah, handak berapa kali sembahyang sunat, handak baca Quran, itu kada papa. Adapun untuk sembahyang fardu hanya sakali. Nah, cuman niatnya yang harus kita ingatakan, sahajaku batayammum karena mengharuskan sembahyang fardu. Pabila hatan imbah manapak dabu, nang sudah siap dabunya tadi, manaikakan ka atas sampai ka muha, di situ maandak niatnya. Nah, jadi imbah manaikakan, tapak dabunya, kemudian dicatuk pulang supaya dabu tadi jangan bapahimatan kana muha, kita sapuakan ka muha. Jadi hatan maangkat ni sahajaku tayammum karena mengharuskan sembahyang fardu karena Allah Ta'ala. Jadi habisakan ka muha. Itu tapakan pertama. Dan tiada wajib menyampaiakan dabu itu kepada tempat tumbuh rambut. Kada perlu dabu tadi sampai digisik-gisik sampai ke tempat tumbuh rambut atau tempat tumbuh bulu-bulu nang lain. Sama ada jarang itu rambut atau bulu, atau tabal itu rambut atau bulunya. Kemudian maka tanggalkan cincinmu, dipacul cincin bila ada. Jadi cincin dipacul jikalau ada pada tanganmu itu cincin. Tapakan pertama kada papa cincin kada bapacul. Adapun tapakan kedua, karena handak manyapu tangan, maka cincin tadi dipacul. Ya kah? Cincin, galang jam tu dipaculi bila batayammum. Karena khawatir kalau pina dabu tadi kada masuk ke dalam nang tatutup cincin tadi, ya kah? Jadi dipacul. Semalam sudah jua caranya, pak tapak, cincin paculi sudah ya kah, cincin pacul. Nah, galang jam pacul ya kalo lah. Jadi singsing tangannya. Tapakan kedua nih. Imbah ditapak pulang. Ini dabunya ada di sini lah, dabunya ada, tapak. Imbah ditapak di apa jurang ini, ditapis kah kaya itu. Nah, ya kah? Imbah tu hanyar, kalau ujar ulama, tangannya dibagi tiga. Jadi sini satu, ini satu, dua, tiga. Jadi yang atas ini untuk bawah. Nah, adapun nang di tangah untuk sebaliknya, adapun nang di jempol gasan jempol pulang. Nah, jadi bagi tiga. Satu, dua, tiga, ya kalo lah. Jadi mulai kanan. Ini batapak sudah. Nah, sapu sampai ke siku, putar, ini ambil nang di tangah. Nah, hanyar ke sini pulang. Ini jangan lapas mun kawa, ya kah, sampaiakan ke sini pulang. Bagi tiga pulang, satu, dua, tiga. Ya kalo lah. Nah, ini kada lapas tadi. Putar ke situ. Satu, mbah tu dalamnya pulang dua, tiga di sini. Nah, mudahan paham. Karena siapa tahu kan kita ada nang bahajat lawan tayamum. Itu nah. Cuman mudahan ja pang kita jangan sampai karena penyakit kita betayamum tu. Naudzubillahi min dzalik. Nah, di sini disebutkan, tanggalkanlah cincinmu. Artinya, cincin itu bukan masalah anu bid'ah. Bacincin itu malahan disunatakan, ya kah? Jadi bagus pakai cincin, artinya manambahi haraga diri. Nang nyata dulu manambahi harga diri saharga cincin tadi. Nah, ya kah? Cuman lalakian kada bulih pakai cincin amas. Kalau cincin amas, lalakian kada dibolehakan. Nang boleh, bahkan sunat, pakai perak. Nah, atau wasi sama sekali. Ya kalo lah. Walau khataman min hadidin, kaya wasi. Jadi perak. Jadi kalaunya handak becincin tu, ya kah, lalakian perak aja atau wasi, jangan amas. Amunnya besapuh pang guru jar, kalaunya besapuh itu bilanya amasnya hilang di sapuh tadi, kada papa. Ada ulama fikih nang membolehakan. Tapi kalau sapuhan amasnya tadi, amasnya masih bebigi, nah itu kada boleh. Ya kah? Jadi jangan pakai cincin amas bagi lalakian, ya kah? Kalaunya handak tu biasanya orang nang handak kawin, ya kah, baninikahan nukar amas dua laki bini, nang bini amas, nang laki perak, ya kalo lah. Nah, jadi perak lakiannya. Atau perak kaduduanya sama sakali, supaya jangan bahihirian. Andaki matanya kalo lah, mata kucing andaki. Tasarah aja situ. Mata kucing lah dicabut guru pintar pian nih situ. Ya kah? Nah, itu cincin, artinya bagus pakai cincin nih. Rasulullah pakai cincin, ya kah? Bahkan tulisan di cincin Nabi itu Muhammadur Rasulullah. Cuman Nabi maandak Allah, Rasul, hanyar di bawah Muhammad. Jadi membacanya mulai bawah, Muhammad Rasul Allah. Karena saking luar biasa Nabi Muhammad tawadhu dan sidin mentakzim nama Allah, ngaran sidin pun kada handak taka atas pada ngaran Allah. Nah, sama itu. Sayyidina Abu Bakar, ya kah, becincin. Sayyidina Umar becincin, Sayyidina Utsman becincin, Sayyidina Ali becincin. Nah, jadi becincin tu bagus saja. Cuman jar ulama, masalah maandaknya itu macam-macam, tergantung pian beisi guru. Ya kah, itihi guru kita maandak cincin di mana. Nah, yang penting becincin itu jangan sampai israf. Arti israf itu belebihan. Sebuting jari ja lima buting cincinnya. Nah, itu israf ngarannya. Takuni urang aja kalau lah, napa-napa anu kai jar cincinnya tuh. Ini macam-macam di sidin rahasia dan fadilatnya. Wah, ih. Handak meninggal tertinggal sebuting fadilat di sidin pulang ya kalau lah. Nah, israfnya yang salah. Kalau becincinnya itu kada papa ya kalau lah. Israfnya nang berlebihan. Nang berlebihan. Makan ngalih, berat mengangkat nasi. Kebanyakan matanya. Maka wasi nang wasi buta nintu ya kalau lah misalnya. Kada papa makai cincin nah sama itu. Nah, kalau becincin amas tadi ya kada boleh ya kalau lah. Jadi walau khataman min hadidin. Menjujur bebinian itu walaupun pakai wasi lunta. Nah, bahasanya sama itulah, pakai wasi. Jadi bagus bilanya menjujur bebinian itu ada nang diharagai ya kalau lah. Boleh lah guru kada bejujuran, boleh ai. Boleh kada bejujuran, cuman katahuan banar belum lagi kawin engken sudah. Ya kalau lah. Jadi betukar cincin biasanya jujuran maharnya ya kalau lah. Jangan ditampaiakan lah engken tak. Nah, adapun ini yang biasa mungkin harus kita perhatikan ketika akad nikah lalakian, apabila lalakiannya memakai cincin emas, maka si saksi harus managur lawan si lalakiannya nang memakai emas tadi. Jadi hatan nikah, hatan akad nikah tuh cabut dulu cincin emasnya. Jangan dilihatakan. Kalau saksi melihatakan lalakian tadi becincin emas, berarti saksi tadi kada nahi mungkar, kada mengerjakan sesuatu nang disuruh untuk melarang pakai cincin emas. Berarti kalau nya beakad nikah pakai cincin emas, saksinya tadi kada sah menyaksiakan nikahnya, berarti pernikahannya kada sah. Nah, jadi bilanya penghulu kah atau saksi kah melihat lalakiannya becincin emas, pacul dulu tuh. Kada salahnya jua memacul satumat dah ya kalau lah. Memacul satumat. Amunnya kada ditagur, pasik saksinya. Amunnya ragu-ragu, ini suasa kah amas kah? Pacul ha satumat, kada papa jua, suruh ya kalau lah. Jar saksi, anu ding lah, minta rela, nah pacul pang satumat utas ikam tu. Jadi qabiltu nikahahanya sah ya kalau lah. Saksi nang menyaksiakan sudah menagur, mengerjakan nahi mungkar. Nah, itu perlu diperhatiakan. Tamasuk jua ya kah, biasanya nang mungkin kadang-kadang terjadi entah di kampung mana, di kota mana, nikah betatai. Nah, kalau nikah betatai, saksi kada menagur, maka pernikahan dan persaksiannya itu kada sah. Persaksian qabiltu nikahahanya kada sah karena kada menagur sesuatu yang mungkar. Betatai, belum kawin lagi betatai sudah. Belum jadi dua laki bini, maka bakarudung pulang nah jar. Ya kah? Mun saksi kada menagur, saksinya itu pasik. Kalau saksi pasik, kada sah nikahnya. Kalau kada sah persaksiannya, berarti pernikahannya tadi kada sah. Nah, ya kah? Apa gerang ngalihnya menagur ikam ding lah, kainanya dulu keluar, begana di kamar dulu. Kada ngalih kada menagur tuh. Sama kaya tadi jua, kada ngalih kada menagur ikam ding lah, pacul dulu utas amas ikam. Nah, sama itu tuh. Bila sudah qabiltu nikahaha, handak keluar kah lagi bebiniannya tasarah ai, handak beasuh ka situ. Ya kalau lah lawan lalakiannya. Kada papa inya sudah nikah dah. Nah, cuman pulang dilihat-lihat jua pulang mun keluar urang lalakian berataan, saurang aja bebinian, bepikir ai ya kalau lah. Kada usah gin dulu keluar mun sudah akad nikah tuh. Apalagi mun pacangan besalaman bekuliling, suruh urang besalaman nyawa aja. Wah. Maka nang bedahulu tuan gurunya pulang menyalami. Nah, ya kah? Nah, itu perlu kita antisipasi lah. Mungkin udah kita ni kadada jua pang, mungkin di lain. Udah ini jangan sampai masuk ke sini tah. Iya kah? Soalnya kita orang Islam ini punya sebuah pegangan. Kita punya pegangan selama zaman datang, kita boleh haja umpat lawan zaman, tapi kada menyalahi lawan agama Islam. Silahkan memakai adat, tapi jangan keluar daripada aturan Islam. Apabila sudah keluar daripada aturan Islam, maka kita memakai pegangan kita yang awal. Apa? Lana a'maluna walakum a'malukum. Bila adat nih pacangan mahancur aturan agama, maka kita pakai pegangan kita dalam agama, lana a'maluna walakum a'malukum. Elo elo, gue gue. Nah, itu bahasanya. Jadi jangan sampai zaman datang mahancur pegangan kita sebagai orang Islam. Jangan sampai adat ini datang ke kampung maulah agama kita berkurang dan betipis. Sama wayah ini mungkin ada adat bilanya kawin jar lalakiannya harus bepacar. Namun aturan kita Imam Syafi'i, bepacar kan kada dibulihakan lalakian. Kan kaya itu. Jadi kada usah kita umpat, lana a'maluna walakum a'malukum. Nah, elu-elu, gue-gue. Nah, sama itu aja sudah, ya kah? Ada jua rajin nang ulun dangar bilanya benikahan jar, bakawinan itu bebiniannya harus menatak, apa ngarannya nih? Kaning, alis, ya kalo lah. Nah, amun pacangan betatak-tatak lawan alis, kawin, ya kalo lah, kada usah gin kita umpat. Anu jar maharagai adat kita tatak sedikit barang hen, yaitu mengaras, ya kalo lah. Cuman ayu ai sudah. Jadi mun kawa kada usah gin betatak alis, nang sudah, sudah ai, ya kalo. Nah, kita punya prinsip, lana a'maluna walakum a'malukum. Selama zaman itu kada merusak, silahkan gawe. Bila zaman datang membawa adat itu merusak aturan agama Islam, kada usah kita umpati. Kada usah kita umpati, begamatan ai, ya kalo lah, begamat. Bemamandi, mandi napa ngarannya rajin, mandi pengantin, mandi 7 bulan. Itu mun kawa, mun mandi jua bubuhan bebinian ja. Nang kada kalihatan lalakian, ya kalo lah. Lawan mandi-mandi tu surangan gin kawa ja mandi, ya kalo. Nah, pulang. Amun pacangan di tangah lapang mandi, ditonton oleh ribuan umat manusia, misalnya, usah gin, ya kalo lah. Ih, karena nang hadir tu kada berataan wali. Nang hadir tu bubuhan anu jua, jungka. Bila melihat tampaha jungka, nah, bahaya, ya kalo lah, manimbulakan syahwat, dosa gin, ya kalo. Nah, itu di antaranya tuh. Jadi nang adat tadi kiranya pacangan maulah aturan agama kita hancur, kita punya prinsip elu-elu, gue-gue. Nah, bahasa apa itulah? Ikam-ikam, aku-aku. Nah, ana-ana, ente-ente. Nah, ya kah, kada usah kita mangaras, karena mun pacangan mahancur tuh. Mun kada, kada apa ai. Nang kaya kita baambung baras kuning lawan duit pacah pengantin masuk rumah, kan kada apa-apa itu. Adatnya bagus saja. Bahkan disalawati rajin, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala rasulika sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Nah, salim ja kakanakan. Pun ja salim. Urang jawabannya Allahumma shalli wa sallim alaih, ini salim. Nah, adat itu mungkin urang bahari ada tafaulnya jar, jadi behambur baras kuning karena harapan, niatan dan doa lawan Tuhan, mudahan pengantin ini kena hujan baras. Kada ngalih becari baras, jadi hambur baras bedahulu tafaulnya lawan selawat. Duit pacah supaya pengantin ini kena hujan duit di rumahnya, kada ngalih mencari duit, ya kah, kada betaha atau kasulitan duit. Nah, kaya itu aja sudah, ya kalo. Nah, tafaul urang bahari mubajir guru ai jar, baras bahambur, duit bahambur, kada ada mubajir, kada, baras tu kena ayam, itik, ya kah, nang manjumputnya. Kalau duit pacahnya tuh buhan kakanakan. Nah, berebut inya duit pacah, kawa gasan papikat kah inya, ya kalu lah, kawa gasan nukar pentol kah, kawa nukar Red Bull kah. Nah, ya kalu kada tahu pang dikumpulakannya. Mbah, 10 ikung ja urang bapangantinan, sakali pangantinan dapat 2000, berapa bilah Red Bull? Lucu jua nitu diharap duit pacah lah. Kalau iya, kalau lah jadi duit bapikat karena disalawati, duit nang disalawati itu jadi duit bapikat. Apa fadilatnya, Guru, duit bapikat? Selama duit bapikat ada di kantong pian, pian kada bataha kahabisan duit. Nah, nyatanya duit bapikat dulu tadi kada habis. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, jadi kita kalau bicara adat, itu kita punya prinsip sebagai orang Islam, lana a'maluna walakum a'malukum. Lebih-lebih kalau adat itu miring kepada orang kafir, lakum dinukum waliyadin. Kita punya agama, mereka silahkan punya agama. Dan kita punya adat, jangan sampai adat ini mahancur adat orang Islam, agama Islam. Nah, sama itu. Kada, Guru ai, jar, bebiniannya harus keluar imbah akad nikah tu. Dan bebiniannya supaya jangan kabur, jar, harus dikeluarkan. Oh, bebinian nah handak kawin nintu kabur, kayapa kisahnya? Nya munnya kada dikeluarkan kan akad nikah tu, jar, bebiniannya kabur, jar. Nah, mungkin jawabannya urang bahari jadi sama itu, ya kah? Kalau masalah perkawinan itu harus kuitan bijak-bijak dalam menjodohakan dan mengawinakan anak. Itu jalan keluarnya. Bukan bebiniannya disuruh betatai beakad nikah dua, bedua, ya kah? Jalan keluarnya bijak-bijaklah kuitan dalam memilihakan atau mengawinakan anak. Karena terkadang zaman ini kuitan kada kawa lagi mencariakan pasangan karena inya sudah beisian dah. Sudah ada calon soranganan. Cariakan ja nang lain, ya nang bisa nikah, apa ngarannya, kawin lari. Nah, lawan urang kawin lari itu pian uyuh sebenarnya. Bakawinan sambil bukah kirakan dia. Ih. Nah, jadi ngaran kita zaman sudah berlalu, ya kah, kada kawa lagi kita kaya bahari nang menjodohakan anak, ya kah. Jadi harus bijak-bijaklah kuitan dalam memilihakan anak. Takuni dulu, ikam luh adakah beisi sudah calon? Nah, amun kadada, hanyar kita memilihakan. Tuh bijaknya tuh seorang kuitan. Nah, aku nak ai ada pepatuhan anak kawanku, ni nak ai nah muhanya nah. Kam hakun kah? Mun kam kada hakun, muha fotonya ni aku tampaiakan ni videonya nah, ada urangnya panyairan urangnya nah. Nah, nah, ni urangnya panyairan. Han, kayapa? Jadi ujar nang anak, ulun ma ai kada puas mun inya kada datang ka rumah dulu. Oh. Ayu ai, jar nang umanya, isuk kita hadangi, kita datangkan ka rumah mun ikam handak bujur-bujur manaliti nang kayapa urangnya. Telepon ai, datang. Ngaran urang tadi lah dijodohkan handak jua datang ai. Baju gamis, tasbih di tangan, bakupiah haji ini, kupiah putih, Yasin di kantong. Sambil jalan nih, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sampai masuk ke rumah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ujar nang uma. Nang anak tadi ada jua situ duduk, ya kalo lah. Jadi jangan disuruh beduduaan pulang, ya kalo. Hadapi jua inya tadi. Nah, jadi ujar nang bebiniannya, anu, pian kah handak minum apa, Kak? Jar. Nah, kan ni anu, perkenalan dulu. Handak apa pian, Kak? Jar. Ujar nang lalakiannya, aku handak ikam, ding ai. Oh. Gombal banar. Bah, pian ni, Kak ai, ja gombal. Gombal-gombalku ni, ding ai, jar, bujuran. Ho, kada ini tangan tasbih beketek tarus nih. La ilaha illallah. Betul, kaya ke dapur. Duduk. Nang uma tadi ada ya di higa, cumannya saling perkenalan. Apa ngarannya bahasa Arabnya napa? Ta'aruf lah. Nah, saling perkenalan. Jadi ujar nang bebiniannya betakun masalah agama. Napa begamis-gamis, ya kalo lah. Ulun ni, Ka ai, bingung, jar nang bibiniannya. Ada ulun pernah melihat beudu, Ka ai, jar, cuman langsung becabur ja, tuntung becabur naik ke atas bedoa wudunya, jar. Kayapa urang tu, Ka, jar. Jadi ujar lalakiannya sambil mengetek tasbih nih, wah, kada sah tu, jar. Kada sah tu. Mbah napa garang supaya sahnya, jar, anu, urang mandi, urang beudu tu? Inya tadi ngutii gayung lah, jar, hatan becabur. Kada pang, Ka ai, jar. Nah, beudu tu mun kada begayung kada sah, jar. Oh, jar. Ih, bungul deh. Pina begamis, kupiah haji, betasbih, Yasin di kantong. Tu gin tebalik ja Yasinnya, ya Allah lah. Membaca gin bisa jua. Hah. Oh, kaitulah, Ka, jar. Berarti kada sah lah bila urang beudu tu langsung becabur ke sungai. Oh, kada sah tu, ding ai, jar. Tu urang tu kada bisa beudu nintu, jar. Ha. Himung ai sudah hati nih, kawa tarus menjawab pertanyaan bebinian nih. Wah, nyata sudah hati ini diterima biniannya nih. Oh, pander-pander setengah jam bulik lelakiannya. Bulik ke rumah, nelpon lawan nang uma, "Mak," jar. "Kayapa ading, adakah tebuka hati gasan ulun?" Ujar anu ading ikam, nang ai ja ngarannya nang bedatang tadi anu, Utuh Kelelepon. Anggaplah ngarannya Utuh Kelelepon lah. Anu tuh ai nah, ading ikam tadi kada tebuka pang jar hati lagi gasan ikam. Uma mak lah jar, kurang apa lagi ulun nih? Ulun ni begamis sudah. Tasbih mah ai di tangan. Yasin di kantong, kurang apa ulun nih? Iya am jar, ading kam ni memilih nang kaya apakah lagi urangnya jar, cuman inya kada tebuka hati lagi gasan ikam. Kada sadar ditolak urang ni, bungul. Urang bungul wajar ai ya kalo lah. Karena bebiniannya memandang agamanya. Memandang agamanya, mun tikas bungas, pakaian kaya tuan guru, ya kalo lah, tikas beduit, itu kada kawa diperpegangi. Aku jarnya kada nikah lawan harta, kada nikah lawan baju, kada nikah lawan mobil. Aku handak mengitihi urangnya, ujar biniannya. "Kenapa, Ding, jadi ikam menolak lawan aku?" "Kada papa, Ka ai," jar, "ulun balum tabuka. Aku ni, Ding ai, cinta banar lawan ikam sudah. Ulun kada melarang pian, Ka ai, jatuh cinta lawan ulun. Karena cinta itu adalah anugerah oleh Allah. Tapi ulun, Ka ai, balum kawa lagi. Apa artinya kalau cinta bertepuk sebelah tangan? Tidak lainnya seperti menapak nyamuk nang liung-liung." Biniannya harat jua sakalinya. "Iyalah, Ding," jar. "Jaka kita cubai dulu, kalau pina cinta tumbuh bersemi setelah kita menjalani hidup berdua." "Oh," jar, "kada kawa, Ka ai, cinta tu dipaksa." Dulu kaya film lah. Lucu. Han lah. Padahal kan urang beudu tu becabur sah haja. Di mana tartibnya, Guru? Tartibnya hatan becabur tadi niatakan muha, tangan, kepala, batis, tu sudah sah urang beudu, ya kah? Nawaitul wudu'a, ya kalo lah, tang cabur, bangun, bangkit, lillahi ta'ala. Nah, bangkit, bangun ke atas, sah sudah. Tapi nang ngaran bungul ditakuni kira iya ai sudah. Beudu tu harus begayung, Ding ai, jar. Beudu begayung. Mun kadada gayung pang, Ka, jar, ember cari, jar sidin. La ilaha illallah. Nah, ya, ini jalan keluarnya. Artinya bijak-bijaklah kuitan dalam mencariakan jodoh gasan anak. Mun inya sudah ada, itu nang coba pang kiau nak ke rumah mama handak melihat. Kan sama itu, ya kalo lah. Jadi kadada bepaksaan lagi. Nah, ini jalan keluar. Jadi kawa aja duduk di kamar aja mahadangi, kada betah lari pang anak nih. Ya kalo lah. Wah, ini kakanakannya mencari sorang sudah. Tadahulu pada kuitan tahu inya. SD sudah tahu gaya kupu-kupunya. Gampangan napa, SD sudah betatai lakian binian, SMP betatai lakian binian, SMA betatai lakian binian, kuliah betumpang ai lagi inya. Nah, kayapa sama itu? Ayo, kawalah dipaksa. Ya kalo. Jadi kebijakan dari kedua orang tua supaya anak tadi jangan kabur. Han, pulang, ya kalo lah. Jadi itu sebagai pelajaran lah dulu, ya kalo lah, bahwa sebenarnya setiap adat yang apabila itu menghancurkan aturan agama, kita beundur burit. Kita punya prinsip, kita punya aturan agama Islam, aku aku, ikam ikam. Lana a'maluna walakum a'malukum. Nah, sudah titik, ya kalo lah. Kada kawa dikarasi kakanakan wahini, kada kawa. Nah, itu masalah tadi cincin lah, jauhnya lah. Masalah cincin. Jadi cincin boleh selama bukan daripada emas bagi lalakian. Kalau binian boleh aja pakai emas. Nah, tarus maka tepuk olehmu akan tapak tangan yang kedua ke atas debu serta engkau jarangkan segala jarimu. Manapaknya jarang. Nah, jangan berapat, kada masuk debu ke sela-sela. Dan sapu olehmu akan kedua tanganmu serta kedua sikumu, artinya sampai ke siku. Maka jikalau tiada cukup debu itu akan kedua tanganmu itu, maka tepuk olehmu sekali lagi hingga rata kedua tanganmu itu. Bilanya debu tapakan pertama kada cukup, misalnya kita menyapunya, tapak pulang. Artinya tiga kali tapak ta. Ada kita tadi kan dua kali tapaknya cukup, bilanya kada cukup, tiga tapakannya. Kemudian maka sapu olehmu akan salah suatu daripada tapak tanganmu itu kepada yang lainnya, serta engkau silat-silati akan segala selang-selang jarimu itu. Artinya bila sudah tuntung, ya kah, ka sini tuntung, nah, kapit kaya itu. Nah, ya kah, tuntungannya tah. Dan engkau sembahyangkan dengan tayamum itu satu fardu dan barang yang engkau kehendaki daripada segala sunat. Sebuting fardu, sunatnya tasarah handak berapa kali sembahyang. Maka jikalau engkau kehendaki akan sembahyang fardu yang kedua, maka engkau permulai pula tayamum yang kedua. Nah, bilanya masuk juhur nih, masuk betayamum, sembahyang juhur lawan sunat. Masuk pulang asar, betayamum pulang ta. Nah, kada kawa tayamum nang juhur tadi dipakai ke asar. Nah, dan tayamum daripada hadas kecil dan daripada hadas besar itu kaifiatnya satu jua. Baik orang itu hadas kecil, mbah bakamih, bakantut, behera, tajapai laki bini, ya kah, tu hadas kecil ngarannya. Sama tayamumnya mintu jua. Atau hadas besar, imbah keluar banyu meni, imbah bahantup dua laki bini, ya kah, atau imbah haid, sama tayamumnya kaya itu jua. Artinya, kalu pang bila tayamum hadas kecil caranya sama tadi, bila hadas besar begulung di tangah pasir, kada. Begulung. Kenapa, jar? Mandi wajib, jar. Mandi wajib lawan debu. Nah, ini bungul ngarannya. Ya kalu lah, bungul ngarannya. Nah, ya kah. Jadi, mungkin itu sebagai pelajaran tadi dulu, ya kalu lah, bahwa apabila mencariakan jodoh gasan anak itu harus kebijakan dari kuitannya. Dan carilah anak itu, calon minantu itu nang bagus agamanya, nang ilmunya bagus, jangan pintangan hartanya aja. Apalagi dipaksa, nak, ikam kawin lawan haji anu tu ja lah, tu nya sugih, nak ai, nya bisi motor banyak ta, inya bisi kendaraan hibak ta. Nyata ai, Ma ai, showroom jar. Nah, bujur jua. Ikam, nak ai, bila kawin lawan tu nyata ikam hidup kam nyaman. Ulun, Ma ai, kada kawin lawan harta. Ulun kawin lawan manusia. Busiah ulun mengawini gara-gara hartanya, nusianya kada beilmu, dimapa ulun? Kada, nak ai, ikam jangan kada maasi lawan kuitan. Kuitan ni sudah tuhuk dah, nak ai, makan uyah. Cucuk ai, Ma ai, tinggi darah pian, jar. Ulang. Ih. Bila bepaksaan sama itu, sudah kada beres lagi sudah anak tu pacangan, ya kalu lah. Karena pemaksaan bukan melahirkan cinta, tapi pemaksaan akan melahirkan kebencian. Kebijakanlah yang akan melahirkan saling cinta mencintai. Jadi mudahan kita kawa membijaki apapun dalam kehidupan, ya kalu lah. Itu ja intinya tuh. Lawan kita mun memilih minantu, memilih anu lalakian gasan anak kita nang kada beilmu, sedangkan kita tahu nang menjawab masalah hidup kita ni ilmu. Harta kada kawa menjawab garing, harta kada kawa menjawab kita pusang. Pian pusang, tukari pusang tu nah hilangkan pakai duit da kawa. Nang kawa menjawab pusang tu ilmu. Makrifat, orang nang kenal, orang nang tahu. Bilanya kada tahu, kada beilmu, pusang tu kada hapan kawa inya menjawab. Jawaban hidup adalah ilmu, ilmu yang bermanfaat. Coba kita pikirlah, sugih urangnya. Sugih ni cukup, serba cukup. Cuman orang ini memandang kada beisi nikmat, rasa kurang nikmat. Berarti tambah kada bersyukur. Apa bedanya lawan urang banyak beisi bala musibah tapi kada besabar? Banyak bisi nikmat tapi kada bersyukur. Banyak beisi bala tapi kada besabar, kada belain, sakit hati jua ujungnya. Nah, nang menjawab ini, sugih ada jawabannya, miskin ada jawabannya, nikmat ada jawabannya, dapat musibah ada jawabannya, ilmu. Jadi ilmu itulah nang dapat menjawab segala permasalahan kita. Kada kawa menjawab kita lawan kemewahan, kada kawa. Iya kah? Terkadang nang sugih banyak aja nang ngalih guring pikiran behambur. Truk 100 buah, dua buah belum datang, uma kapikiran kamana anak buah ni membawa, menjablay saku nini jar, kamana anak buah ni tajual jua saku truk unda ni jar. Han, 100 buah, dua buah belum datang, kada kawa guring. Dapatnya urang nang miskin ja, urang ni katapi beduit kada, inya ka masigit katapi kipuh, nya sandal kada betah hilang jua jarnya. Sandalku beluang tumit, mana ada bepikiran hilang. Aku jarnya handak guring di mana kah guring, aku nyaman aja, kada ada nang dijagai, napa nang dikhawatirkan. Bahkan jangankan di tilam nang empuk, di tikar nang tipis saja gin taguring. Jangankan itu, tu nah kijang bahari tu lah, kijang. Kawa aja mangaruh di kijang tu, saking nyamannya hidup urang ni. La ilaha illallah. Ya nang umpat guru tu guring aja. Kada kita bepikir kada apa-apa pang guring ni, nyaman banar berarti hidup urang nih. Kada ada bepikiran kalau pang misalnya kada dibari guru duit atau kada dapat duit, kada makanan hari ini, kada ada bepikiran inya. Nang dipikirakannya nyamannya guring urang nih. Artinya nang menjawab masalah tu kada harta, kada dunia, nang menjawab tu pikiran kita ada ilmu. Pian sekarang nih, kita dihadapakan dengan masalah musibah macam-macam, anak lah garing, toko lah kada sing payuan, tanah behimat dah menawarakan, banyu burdah habis, banyu dalail habis, banyu yasin habis, bahkan ludah tuan guru tumpahnya ke situ jua, kada sing payuan. Ya kah? Kita dihadapkan dengan beberapa masalah di dunia. Terus kita menjawab lawan apa? Ilmu nang kawa jawab. Apa ilmunya? Di antara ilmunya, wajarlah dunia ini banyak beisi masalah. Karena kita mun di dunia ini kadada masalah, lalu handak belawas di dunia ini, itu ngalihnya. Makanya diadakan Tuhan akhirat, ada surga. Jadi kita tapilih lawan akhirat. Karena di dunia ini kesesakitan, tapilih kita lawan akhirat. Aku di surga aja barang nyaman kena. Biar ha di dunia ini sakit jar. Han. Ada tapilih akhirat ngarannya. Nah, tu ilmu nang menjawabakan. Karena dunia ini kena semakin tuhanya semakin mewah, dan semakin mewah bila semakin tacintai, semakin sakit hati kita bila kada dapat. Ya becanggih aja kena. Ya kah, saking canggihnya dua dunia nih, mungkin bisa aja kena anu hatan menyucul korek api itu aja kawa kita ke Mekah tuh kena langsung cungul. Ha. Ih, itu saking canggihnya mungkin kena dunia. Tes, langsung taka Makkah kita. Wah, ada kegampangan mewahnya. Wah, ini sudah ada dah alat-alat canggih. Mbah, bilanya handak bakamih ya kalau lah. Surung aja nang jariji 21 tuh. Mbah bakamih tuntung nih. Keluar banyu. Ya kalau lah keluar banyu. Surung jari kada mau, jempolnya surung kada mau keluarnya. Berarti ada sensor di dalam banyu itu kelihatan. Oh, ini Utuh Longor nang keluar nah. Keluar banyunya. Bila jempol kita surung kada mau keluar. Nah, canggihnya. Takana banyu nang panas. Air. Han. Kira orang baapaan di dalam WC, saya tasurung nang panas, soalnya haro jadi sosis panas. Hotdog. Ih, ada kegampangan bekukus. Bekukus, ya nang bejalan nah, nang kaya orang besunat. Allah karim. Nah, kena semakin canggih dunia ini semakin menggoda lawan kita, semakin kita mahandaki lawan dunia, semakin disakitinya kita. Jadi kita kada kawa menjawab dunia nang canggih nang menyakiti kita ini kena kecuali lawan ilmu. Kada kawa kita menjawab lawan harta, kada kawa. Jadi mudahan kita beisi anak alim, beisi menantu alim, beisi cucu alim, beisi kuitan alim. Karena ujar Syekh Abdurrahman Sidik Sapat, keturunan Datu Kalamtayan, sidin beucap, setahu aku tidak ada pangkat yang paling tinggi setelah nabi dan rasul selain pangkat ulama. Maka aku wasiatkan kepada Bani Arsyadi, kepada duriat-duriat Syekh Maulana Arsyad Al-Banjari untuk menjadi ulama. Jadilah orang alim yang punya jawaban hidup. Mudahan alim berataan kita. Nah, yang intinya lagi mungkin sebagai penutup, bahwa dalam kisah tayamum ini kita harus becari lawan perguruan. Falam tajidu ma'an fatayammamu. Jadi kita harus mengaji lawan guru yang bujur-bujur. Guru itu menggambarkan tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila kita terlambat menuntut ilmu, kada papa. Karena nuntut ilmu itu seperti kita sembahyang berjamaah. Selama sembahyang masih dilaksanakan, umpat ha kada papa. Umpat ja sembahyang tu, biar umpat di rakaat kedua kah, rakaat ketiga kah, rakaat keempat kah, juhur, yang penting umpat. Karena masalah sembahyang berjamaah bukan masalah, bukan perkara siapa nang terdahulu datang, tapi perkara siapa nang mau umpat dan mau bertahan sampai akhir. Itu urang sembahyang berjamaah. Cuman bila pian datang ke masjid, urang sudah rakaat kedua, rakaat ketiga, atau rakaat keempat, langsung ja takbir, Allahu Akbar. Umpati napa gawian urang. Nah, bila masih berdiri, baca Fatihah langsung, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Ternyata tikas alhamdulillah, urang ruku, langsung ja ruku, jangan mahadang Fatihah pian habis. Karena mun mahadang Fatihah pian habis, ruku kada sawat umpat lawan imam, imam tadiri, hanyar kita ruku, kada umpat kita rakaat nang nintu tadi. Nah, ya kah, jadi langsung ja umpat ruku jua. Hitungi berapa rakaat kita tertinggal, imbah salam berdiri ai pulang, tu ngarannya masbuk. Jadi ketika kita handak nuntut ilmu, jangan sampai bepikiran, aku jar kada mulai awal umpat. Jadi koler aku nuntut ilmu. Nah, tu tasalah pikirannya. Jadi pian biar ja di tangah-tangah umpat, yang penting perkara urang nuntut ilmu bukan siapa nang datang bedahulu, yang umpat bedahulu, tapi siapa yang mau umpat dan mau berjuang, bahkan bertahan sampai akhir. Nah, tarusakan ja ya kalau lah masbuk satumat tu kada papa, yang penting taumpat berjamaah. Nah, jangan takutan kita. Ya kah? Mudahan kita katuju menuntut ilmu dan dapat guru yang guru itu menggambarkan tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kita bila sudah beisi guru, beadab kita lawan guru, memperhatikan kita lawan guru, tinggal kita berharap kawa mentubaddilakan, kawa kita ini memindah rasa bahwa rasaku ini, kehidupanku ini adalah untuk kenyamanan guruku. Nah, itulah cara kita beguru. Al murid kal mayyit fi yadil ghasil. Nah, seperti mayat di tangan pemandian, itu arti murid. Tasarah guru, kaitu. Tasarah guru. Ini tampulu ingat, tampulu ingat. Ada sebuah pernyataan yang harus ulun sampaiakan saat ini, sebagaimana guru ulun beucap dahulu, yaitu sebuah pernyataan, ulun kada meizinakan kepada orang yang memotong-motong video ceramah ulun. Jadi sudah ulun sampaikan, sebagaimana guru-guru ulun jua menyatakan, sebagaimana paguruan ulun beucap, ulun kada meizinakan memotong-motong video ceramah ulun, apalagi untuk kepentingan pribadi. Nah, jadi itu yang harus ulun sampaiakan, karena zaman akhir ini sudah zaman fitnah, yang bujur bisa salah, yang salah bisa bujur. Karena muntung urang kada kawa kita tahan untuk menyambati kita. Dan kita kada kawa menyuruh urang ampih memusuhi kita. Tetapi kitalah yang bebisa-bisa agar kita ini mudahan kita selamat daripada kejahatan orang-orang yang memusuhi kita dan kejahatan orang-orang yang mahirii kita. Jadi sudah ulun sampaikan itu, mungkin itu sebagai pernyataan bahwa ulun kada meizinakan tadi bahwa video ceramah ulun dipotong-potong, karena pian wahini tahu ja media sosial, guru satu lawan guru satu dihantupakan urang masalah dalil. Guru ini lawan guru ini dibandingakan urang masalah pendapat. Nah, itu dihantupakan urang. Padahal gurunya bagus saja berdua. Cuman nang di bawah nini nang menyerang. Kenapa ini? Kenapa itu? Nah, jadi guru nini lawan guru nini, kasian kai ya kalau lah kan. Bahantup. Maka nang di bawah nini jaka pang jua nang mengomen tu ada ilmunya. Nah, terkadang inya sakahandak nafsu inya aja jua mengomen. Ya kalau lah, makanya pasan guru di Martapura jua dahulu, bilanya ada ulin lawan ulin bahantup, paring jangan umpat manggapuk. Hancur paring, ya kalau lah. Jadi kita nang orang awam ini ada mendapati di media misalnya pendapat guru A kaya ini, pendapat guru B kaya ini, nya kada bakalahi kada, bisa aja bujur keduanya. Ujar nang seikung nyambat anam, ujar seikung nyambat sembilan. Dari sisi pandangan yang berbeda, kada kawa kita mahual. Nang bujur guruku, kada jua. Nang salah guru urang, kada jua. Kada kawa kita nyalahkan urang. Jadi bisa aja lah. Doakan mudahan kita berataan selamat dunia akhirat. Itu aja sudah. Dan selamat dunia akhirat. Nah, parak 9.30 sudah nah. Ih, minta rela ulun. Kemudian faslun fi adabil khuruji ilal masjid. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah.